Che t'aggrade mai? L'acquòl o la platja? A iu m'agrada mai l'acquòl, che m'appasimo, pileu che la platja che m'insigalla. E a tu, che t'aggrada mai? L'acquòl o la platja? Che t'aggrada mai? Lo cafè o lo tè? A iu m'agrada mai lo cafè, che me reveia, d'autant mai che sente buon. E a tu, che t'aggrada mai? Lo cafè o lo tè? Che t'aggrada mai? La pasta o lo ris? A iu m'agrada mai la pasta che me regalo, mentre che lo ris mi ten pa o cuor. E a tu, che t'aggrada mai? La pasta o lo ris? Che t'aggrada mai? Lo civau o l'ase? A iu m'agrada mai lo civau, ch'es più fin, puleu che l'ase, ch'es testar. E a tu, che t'aggrada mai? Lo civau o l'ase? Che t'aggrada mai? L'estiu o l'hiver? A iu m'agrada mai l'estiu, che fa cau, d'autant mai che li giorn son più long. E a tu, che t'aggrada mai? D'hiver o d'estiu? Che t'aggrada mai? Lo soleu o la luna? A iu m'agrada mai lo soleu che rescaufa, mentre che la luna refresca. E a tu, che t'aggrada mai? Lo soleu o la luna? Che t'aggrada mai? De legir o de regardar un film? A iu m'agrada mai de legir, che m'apren quauquarren, d'autant mai che fa pensar. E a tu, che t'aggrada mai? De legir o de regardar un film? Che t'aggrada mai a tu? De caminar o de nadar? A iu m'agrada mai de caminar, che me fa de ben, mentre che nadar m'alassa. E a tu, che t'aggrada mai? De caminar o de nadar? Che t'aggrada mai? La vila o lo vilatge? A iu m'agrada ben mai lo vilatge, ch'es tranquille, puleu che la vila, brusenta. E a tu, che t'aggrada mai? La vila o lo vilatge? Che t'aggrada mai, collega? De te leva d'ora o de te leva de tard? A iu m'agrada mai de me leva d'ora, che la giornada es più longa, d'autant mai che lo temps de faia pa mau de causa. E a tu, che t'agrada mai? De te leva d'ora o de te leva de tard?